Päikeselt jõuab maale muudki peale valguse. Viimasel ajal on taas rääkima hakatud päikesetormidest, mis lähematel aastatel maad tabama peaksid. Kas meie kodutäht on tõesti kurjaks saanud? Päike on oma 11-aastases aktiivsuse tsüklis jälle aktiivsemaks muutumise tõusu teel. Et kui siin mõni aasta tagasi oli selline olukord päikesel, kus ei olnud tema aktiivsuse indikaatoreid, mis on milleks üheks indikaatoriks on päikese plekid, et ei olnud neid plekke praktiliselt üldse päikese pinnal. Et see on siis päikese aktiivsuse madal seis. Ja kuna nüüd viimasel ajal on päikese pinnal ka plekke järjest rohkem näha, siis see viitab sellele, et päikese aktiivsus on tõusuteel. Ja ühtlasi kaasneb siis päikese aktiivsuse tõusuga ka võimalus, et võivad sellised päikeseloited või aine väljapursked päikesest toimuma hakata. Päikese magnetvälja jõujooned tungivad päikese pinnast välja ühes plekikogumis ja naaber plekikogumis, siis nad suunduvad päikese pinda sisse uuesti, nii et eri poolusega nagu on need päikese plekid. Need päikese pursked on väga erinevad need aine väljapursked päikesest. On sellised kõige suurema massiivsemad pursked. Nendelt jõuab aine maani umbes paari päevaga, mõne päevaga. Aga on olemas ka päikese loited, mille puhul see osakeste kiirus on ülimalt suur ja seal võib juba rääkida tundidest ja võib-olla isegi kümnetest minutitest, kus need osaksed võivad maani jõuda. Jõudes maa lähedale need elektriliselt laetud päikese aine osakesed jällegi satuvad vastasmõjusse maamagnetväljaga ja siis on siis kahesuguseid nähtusi võimalik täheldada maapinnal, kas siis ühest küljest maa magnettorme, maa magnetvälja rahutuks muutumist ja teine asi on siis virmalised, mida me märkame. Kui valgus liigub päikeselt maani kõigest 8 minutiga, siis päikese tuumast päikese pinnale jõudmiseks kulub footonitel rohkem kui 100 000 aastat. 4,5 miljardit aastat vana päike on pidevas muutumises. Päikest on uuritud juba päris tükk aega, et alates Galileist, kui siis selgus, et seal päikese peal on midagi, ja tegelikult ka uurida, mitte ei ole selline täiesti ideaalne kera, siis hakati uurima kõigepealt muidugi päikese plekke, mille siis ka Galilei avastas. Aga peale Galilei avastust päikeseplekid kadusid päikese pealt mõneks sajandiks umbes. Ja siis, kui nad hakkasid uuesti tekkima, siis ütleme 18. sajandi lõpust, 19. sajandi esimesest poolest alates, siis on üsna põhjalikult arvet peetud päikese plekkide üle. Eestis on uuritud seda päikese mõju maale, ehk siis kuidas maa magnetväli häiritud saab vahete vahel. Aga on ka Tartu observatooriumis Teraväres uuritud päikest just statistilisest vaatevinklist, et kuidas päikese plekid seal päikese pinnal arenevad ja teadur Jaan Pelt on tegelenud siis jah, ka sel kõige viimane tema töö oli, käsitleski just seda, et kus kohas päikese plekid ikkagi elavad, et kas neil on mingi kindel koht nii-öelda selle päikese sisemise osa suhtes või nad nagu rändavad juhuslikult päikese pinnal ringi. Keskmine päikese plekk on umbes maa suurune ning peamiselt just neil plekkidelt paiskuvad meie suunas osakesed, mis põhjustavad näiteks magnettorme. Magnettormi puhul võiks siis rääkida sellest, et magnetvälja suund saab häiritud, et kui tavalise rahuliku magnetvälja korral on meil nii-öelda kompass, näitab magnetpooluste suunda ja väga ei värise, siis magnettormi ajal hakkab magnetkompassi nõel jukerdama ja tantsima, et see suund on siis nii-öelda ebamäärane või igal aja hetkel erinev. Ja muidugi ka magnetvälja tugevus hakkab siis kõikuma.
Päikese tuule puhul ei olegi väga suure mõjusid, aga kui just need aine väljapursked on, siis tõepoolest, kui on need eriti suured pursked ja see tavab täpselt maad, siis maa magnetväli saab väga tõsiselt häiritud. Ja siin maa peal võib olla täitsa märgatavaid efekte, umbes et elektri ülekandeliinidel, mis trafod hävinevad isegi suisaja. Et siin põhjapiirkondades Kanadas on olnud selliseid juhtumeid tõesti, kus näiteks alajaamade trafod päris läksid füüsiliselt katki nende magnetväljade mõjutatu. Kõrvutades päikese aktiivsuse ning maa ilmastiku andmeid võib nendegi vahel seost märgata. Arvatakse, et seal võib olla mingisugune seos, aga see on jällegi, et see on arvamine, sest materjal on liiga vähe. See nii-öelda väikene jääaeg, mis oli seal renessansaja lõpus ja uusaja alguses, et Euroopas oli igal pool väga külm talviti, et see langes parasjagu kokku selle ajaga, kui päikesel plekke peaaegu ei olnudki. Olid väga üksikud plekid vahel arva. Ja nüüd siis 20. sajandi jooksul on olnud keskelt läbi tunduvalt soojem, kui siis näiteks sellel väikesel jääajal, kuigi see keskmine temperatuuri erinevus on väga pisikene. Ja noh, terve 20. sajandi on ka päike väga aktiivne olnud. Et elame näeme. Nüüd noh, ennustatakse, et päikese aktiivsus võib jälle sootuks ära kaduda. Arvatakse ka, et järgmine aktiivsustsükkel, mis just nüüd on algamas, et see on kõige võimsam noh, seni vaadeldutes siis üldse. Nii et tegelikult me elame sellisel hetkel, kus me päris täpselt ei tea, mida päike järgmiseks teeb. Nii et päikese uurijatele saab olema huvitav aeg. Ent milline on päikese aktiivsuse mõju meie tervisele? Kas teadlaste jaoks huvitav aeg tähendab tavainimestele peavalu ja väsimust? Võib-olla on tõsi taga ka nendel inimestel, kes ütlevad, et magnettormid nende tervisele mõjuvad. Kuigi minu teada on ka selliseid uurimustulemusi, mis viitavad, et see seos inimeste tervise ja magnettormide vahel ei pruugi nii üks-ühene olla. Aga nii palju kui mina tean, ei ole need seisukohad ei ühtega teispidi veel väga kindlad. Vaevalt, et nüüd inimesi peaks kuidagi mingisuguse varjestusega kaitsma hakkama, et aparatuuri on mõistlik muidugi kaitsta, sest aparatuur võib täiesti rivist välja minna, aga seda pole nagu kuulda olnud, et inimene päris rivist välja läheks. Et Tõravere töötajad endale dinamitsikasi pähe ei pane magnetormi ajaks. Ei, seda mitte, jah. Ise ma ei ole midagi täheldanud, et mingisuguseid seoseid ei ole täheldanud nüüd päikse aktiivsuse ja oma tervise vahel. Küll ma olen lugenud, et selliseid seoseid väidetavalt on. Ma olen näinud, et räägitakse nüüd magnetormi päevadest ja ennustatakse neid ette. Kui palju sellel nüüd tegelikusega nagu pistmist on, ma ei oska sinnata. Kui läbitungivad ja tasakased siis on, et kui nüüd keegi tõeliselt on paranoiline ja tahab ennast selle eest kaitsta, kas piisab, kui ta läheb autosse peitu või tuppa peitu või peab tõesti sellist foolimist mütsikest kandma hakkama? No tegelikult on niimoodi, et need osakased ise maapinnal ei jõuagi. Et need kõige siuke hirmsam osa sellest päikese kiirgusest on röntgenkiirgus ja võib-olla natukene kammakiirgus, mis loidete käigus tekib, see peetakse maa atmosfääri poolt väga hästi kinni. Ja nüüd need osakesed, need püüab kinni maa magnetväli. Et ja kus nad siis nii-öelda maa magnetvälja sisse nagu tungivad ja mööda maa magnetvälja jõujooni atmosfääri liiguvad, no seal me näeme virmalisi. Need laetud osakesed põrkuvad siis maa atmosfääri aatomitega ja annavad oma energia neile ja siis no, aatom ei saa olla eriti kaua aega mingisuguses suurema energiaga oleku, siis ta kiirgab selle energia valgusena lihtsalt ära. Ja siis hapniku ja lämastiku molekulid on need hästi tüüpiliselt, mis siis põhjustavad neid virmalisi. Et erinevat värvi virmalised tulevad erinevat tüüpi siis maa atmosfääri osakestelt, võib niimoodi ütelda. Aga noh, virmalised on ka mingisuguse 80 või 100 kilometri kõrgusel, nii et umbes seal see päikese mõju tegelikult sinna otsene mõju lõpeb.